Y Cigydd o Bow Street sy'n cadw cwmni mi. Dal i fod, felly. Dal i fod. Ti'n mwynhau fi'n credu fan hyn yng nghanol y cylch, ydw i ti? Ydw, wrth y bodd, oedd e'n neis. Pawb wedi seithio nef yn gwylio'r cystadlu. Ni yn adran nawr Pwysau'r Cigydd, y pwysau 80 kg i 85.5 kg, a dwi'n meddwl fe all y dosbarth yma fod yn bwerus iawn yn hwyrach mlaen, yn gallu fe? Ie, just gael look round fan hyn nawr, mae sawl par yn dal a llygad. Ie, byddwn ni'n meddwl fe'r enillydd y dosbarth yma, bydd y job curo fe yn y pencampwriaeth. Yn lli gweld nawr Robert West, cyn enillydd prif bencampwriaeth y ffair yma. Yr enillydd presennol, achos fe sy'n dal ar teitl tan y fori. Fe enillodd yma llynedd, y prif bencampwriaeth. A par neis ofnadw dy fe fyna rheina fi. Sy'n sydd wedi dal a llygad fi'n edrych yn y rhes yma, anyway. Ma'n i weld y match o'n dda. Ma'n wedi trymo neis. Ond fel ni wastad yn gweud, y beirniad sy'n gwybod, fe sy'n handlo nhw, chi'n gallu trymio gwendidau mas o'r wyn yma. Hon yn adran all fod yn beryglus iawn y fori llir. Yn sicr, mae'n werth i weld yn un o. Ie, fel wedys i gynnau, ni'n meddwl yn yr adran yma, y dosbarth yma falle pan ddaethon nhw allan, yr enillydd y dosbarth bydd e'n job ofnadw i bito'r ein fori. Wel, y par sy'n sefyll yn cynta, y par pigau sy'n mas wedyn yn ail. Sdim lot yn ddyn o gwbl. Fel mae'n sefyll ar hyn o bryd, rai bwysleisio, Robert Garth a Sarah Priestley sydd yn y safle cyntaf. Nhw wedi wneud y goron drifflig hyd yma Lenny wedi ennill Ffair a Lloegr, wedi ennill prif bencampwriaeth yr Agri Expo yng Nghaer Lywelydd a'r Agri Fest. Maen nhw wedi wneud yn arbennig o dda, ond hon yw'r ffair mae pawb am ennill. Waw, chwarae teg. Llogwch cadw nhw am hwnna. Maen nhw'n edrych mewn lle dda i wneud e fan hyn eto, chwarae teg iddyn nhw. A mae Robert, mae fe'n sganio Defaid. Mae fe'n neud rhyw 200,000 o Defaid bob blwyddyn, felly mae'n gweld a thrafod tipyn o Defaid, wedi we? A di gweld dafa yn y ddoed e? Ydy, mae fe'n mas i Seland Newydd a phopeth i sganio, felly mae'n gweud a hwn yw i hobi bach lle mae'n gallu ymlacio a mwynhau. Ond mae'n rhyfedd, ni ffermwyr yn dyfe, ni'n joio, chymod, ni'n gweithio'n galeg gyda'r Defaid, a wedyn yn aml iawn, beth yw hobi ni? Defaid. Beth sy'n bod yn rhywun i gweud? Yma ynghylch y Defaid, dwi'n meddwl bod y beirniad ar fi'n gwneud i benderfyniad yn adran y Pwysau'r Cigydd dosbarth yr ŵyn 80 kg i 85.5 kg llir. Wel, am arddangosfa, yn dyfe? A maen nhw'n pictures blaen i ni. Byddwn ni'n prowd iawn o unrhyw un o'r par yna. Maen nhw'n edrych yn ffantastig. Wedi trymio, wedi troi allan i'r gorau dan nhw ar y teg. O'r dosbarth yma ddath y pencampwyr y llynedd. Felly, chymod, mae'r pwysau delfrydol yn dywe. Nawr te, mae'n troi nhw, mae'n newid nhw. Ar hyn o byd, Robert Garth a Sarah Priestley sydd yn y safle cyntaf. Maen nhw'n dalai lle ni nhw. Ydyn. Wedi wneud i feddwl nawr yn credu. A Robert West yn yr ail safle o Swydd Lincoln. Fe enillodd y prif bencampwriaeth fan hyn y llynedd, a wedyn Tirion Griffiths o Ddimbych yn y trydydd safle. Iawn! Robert Garth a Sarah Priestley. Cytuno? Very good. Maen nhw yn bar cadar ni weld. Odyn, maen nhw'n yr rhes blaen yn dechrau'r clas, o'n i'n gweld nhw'n iawn, a unwaith tynnodd y beirniad nhw mas. Maen nhw yn sefyll allan yn dyn nhw, a fi'n meddwl fydd hi'n job ofnadw i trial meiddi nhw. Fi'n credu anwn bell. Oedd y par yma, Robert a Sarah, yn agos iawn i'r brig yn gynharach, ond maen nhw wedi wneud i nawr. Maen nhw wedi ennill y goron drifflig yn barod eleni yn ffeir i ni. Ennill y Ffair a Lloegr, yr Agri Expo a Agri Fest, ennill y prif pencampwriaethau yn fanna. Ond hon yw'r ffair, well, congratulations! Thank you very much. You were very close earlier on, you've done it now. Yeah. Yeah, we're happy now. You're sweating pints. Yeah, no, we're sweating now. You've had a tremendous season. Yeah. Tell us about the season you've just had. No, we've had a good season. Can't complain at all, really. So, yeah, no. Winning 3 main championships.
But this is the one you want? Yeah, yeah, it was. Nice. It'd be nice. You're one step closer now. Yeah, we are. With half a chance. This is your hobby, but from day to day, you scan sheep. Scan And sheep, how yeah. many? About 200,000 a year. We're going to New Zealand and whatnot, so yeah, no, it keeps me busy. So yeah, subsidises this. And do you enjoy this? Yes, really enjoy it. It's a great way to socialise, isn't it? Oh, yeah. Llongyfarchiadau mawr, da iawn chi.